Өрүү бааргын аттыбар, өрүү бааргын сүрэхпэр, өрүү бааргын туһугар өлбөт-сүппэт баяным диэн бу Владимир Кузьмин билин сайыҥҥыга диэн попуринан бүгүҥҥү үөрүүлээх чааспытын аһарбытын көҥүллэн. Үтүө күн буолуохтун бука бары бүгүн манна мустубут ыалдьыттар. YouTube каналынан холбоспут Майа олохтоохторо, киэн республикабытын киэн республикабыт араас муннуктарыгар олорор мелодистар, баянистар уонна культура үлэһиттэрэ. Баргытыгар үтүө күн буолуохтун! Бу курдук кэрэ, бу курдук халыҥ, бу курдук дириҥ ис хоһоонноох кинигэ республикаҕа бастакы чыычаах буолан көттө. Бу кинигэбит туһунан кылгастык сэһэргиэхпит уонна биһи саамай олох сүрүн садаачабыт диэн бу Роман Васильев аатынан улуустааҕы краеведческай музейга музыкальнай сала фондатын хаҥатыы буолар. Ол аата бүгүн манна мустан олорор ыҥырыллыбыт ыалдьыттар, баянистар дьиэ кэргэттэрэ, бииргэ үлэлээбит коллегалар бу музейбытыгар музыка салаата салаатын фондатын хаҥатаары бары илии тутуурдаах кэлэн олороллор. Оннооҕор куораттан ыыттылар диэн билигин эмиэ биһи көрүөхпүт. Бу биһи аттыбытыгар музей специалиһа Фандавига кэлэн олорор. Киниэхэ бу официально туттараллар, ааттарын-суолларын суруйар уонна барытын опистыр мээнэҕэ туттаран кээспэппит. Онон бу музейга туттарыллыбыт материал үйэ-саас тухары биһи баянистарбытын, культура үлэһиттэрин, мелодистарбытын үйэлээх саас тухары фондаҕа угабыт. Республика араас муннуктарыттан дьэ эҕэрдэ бөҕөтө кэллэ. Видеонан Ону биһи эһитини кытары үллэстиэхпитин баҕарабыт. Биһи доҕотторбут, ыраах даже эбээн Бытантай курдук сиртэн мелодистар сүргэлэрэ сүрдээх көтөҕүллэн наһаа үөрдүлэр бу кинигэ тахсыбытыгар. Уонна этэллэр, биһиги эмиэ бу улууспутугар бу курдук саҕалаахпыт. Кэм даҕаны Мэҥэ Хаҥалас улууһа эһиги бастакыгыт, кэм даҕаны мэҥэлэр хайа? Бо, сэр уонна дохсун ытыстын. Наһаа кырыһыабай уонна сүрдээх элбэх хаартыскалардаах, истиҥ ахтыылардаах кинигэ. Онно мин санаабар бу манна ахтыы киһитин курдук оҥорбокко кэнники бэйэҕит музейдары кытары культуралар, библиотекалар биирдии баяниска туспа анаан ахтыы киһи оҥоруохтара диэн эрэллээхпит. Ол иһин була бу YouTube канал буолан биһи сып-сап курдук барытын саҥаран-иҥэрэн Ахтыбытын кылгастык саҥаран, биһи республикаҕа үлэлиэхпитин наада бүгүҥҥү киэһэҕэ. Республика эмиэ бырааһынньыктыыр биһигини кытары. Кинигэ сүрүн автордара бастатан туран Георгий Иванович Попов, Мария Эверстова-Бутова аатынан культура киинин баяниһа, хормейстера, Онно хормейстер педагога диэн. Ол аата была кини оҕолор оҕо студияларылаах, эмиэ ырыһыттардаах, ол иһин кини педагог курдук эмиэ аатырар. Так, аккомпаниатор. Бу сүрүн автор буолар. Онтон дьиккис авторбыт биһи убайбыт Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһиттэ. Аны Дьүрүлгэн Мэҥэ Хаҥаластааҕы ырыа айааччыларын түмсүүтүн чилиэнэ, Саха Республикатын ырыа айааччыларын союзтарын чилиэнэ уонна биллэн турар Мэҥэ Хаҥалас улууһун баянистарын, гармонистарын уонна аккордеонистарын түмсүүтүн салайааччыта буолар Владимир Кузьмин. Уонна буоллаҕына хара үлэһитэ мин буоларым. Редакциятыгар сүрдээҕин диэн үлэлээтибит. Хаамай кыһыыта диэн бу соторутааҕы истэн бараннар аны бу миэ баянист этэ диэн онно миэхэ ханнык кинигэ кэлбитий? Хаҥа наар улуустар кинигэ бэлэхтииллэр онно Өлөчөйгө Горохов Паана диэн баянист олоро сылдьыбыт. Ол туһунан Өлөчөйдөр биир да материал биэрбэтэхтэр, к сожалению, киирбэккэ хаалла. Ол курдук манна эмиэ киирбэккэ хаалбыт дьоннор олох долгуйуман, түргэнник материалгытын Георгийга биэрэ охсун. Биһиги Үрдээх аҕыйах экземплярын таҕыста баҕар хаччы буллахпытына, баҕар барытын бэлтэ били кинигэ бэйэтин бэйэтэ оҥорор диэбиккэ дылы иккистээн бэчээттэтэн таһаарарбытыгар ол дьоннорбутун хайаан даҕаны эмиэ киллэриэхпит диэн эрэллээхпит. Только это ол били аҕыйах баянист хаалла быһыылаах. Барыта холбоон 200-тэн тахха баянист киирдэ. Ынырык батта. Улуустар олох просто республика олой үөрэн олорор. Аны республика мэҥэлэр өр буолбатах манна кэлэн араас улуустартан кэлэн үлэлээбит баянистар бука бары Сунтаартан, Ньурбаттан, Бүлүүттэн, Үөһээ Бүлүүттэн, Уус Алдантан бары бааллар манна. Ол иһин сүрдээҕин дьин кэтэһэллэр бу кинигэни. Хаһан ханна атыыланары диэн олох хабарҕалаан олороллор. Так, бу кинигэ кэнниттэн өссө мин эмиэ ырдатыахпын баҕарабын Георгий анна манна оҥору дьоно хаһан да кинигэнэн дьарыктаныам уоҕа диэбитэ миэхэ. Саҥарбыт саҥата дорҕоону бүтэ илигинэ бу аны учебный пособие таҕыста. Бу манна бэйэтэ кэпсиэҕэ кылгастык, уһуннук кэпсээмэ. Бу пособие эмиэ республика аҕа аан бастаан таҕыста. Бу аҥаардас боростуой песенник буолбатах хорга переработкалахпат да приложениелаах диэн маны бартын кэпсиэҕэ. Наһаа элбэх ырыа киирдэ уонна Федор Кузьмич Попов туһунан ырыалары бартын хомуйан, ноталаан, обработкалаан эмиэ барта онон барыта эмиэ аныгылыы куйаар куоттаах. Инник диэн тураммын буллаҕына өссө биири кэпсиэхпин баҕарабын. Икки сылы быһа оҥоһулунна бу кинигэ. 2 сыл тухары пандемия ол быһыгар дьоло айка да диэн да баарыта, айа да диэн баарыта буолбат да. Онтон син биир олох хорута тураллар, хорута туран мин таҕыста. Ону туран буллаҕына бу кинигэ оҥорбок бу кинигэни кытары аны параллельно балаһыанньа оҥоһуллан бу айар түмсүү баянистар Мэҥэ айар түмсүүлэрэ балаһыанньа оҥороннор хас биирдии чилиэннэригэр билигин төрдүнтэн тахса да чилиэннээххит заявлениеҕытын биэрбит биэрэҕит эмиэ даҕаны аһаҕас дииллэр бу бэйэлэрин баянистар Мэҥэ Хаҥалас улууһун баянный искусствота сайыннын мин киниэхэ кылааппын киллэриэм диэбит дьоннор заявление биэрэннэр чилиэнинэн буолаллар бу түмсүүгэ онну ханнык баҕарар түмсүү хайдах эрэ бэрээдэктээх буоллар диэн хас биирдии ылбыт дьоннорго значок оҥоттарбыттар. Значокпутун көрдөрүнэр экраҥҥа. Экраммытын батын бу маннык значок оҥоһуллубута. Ол иһин төрдүттэн тахса киһи удостоверениелаах. Биэһэнчэ киһи маннык знак ылыллара өссө ылыахтара. Ону да маннык удостоверениелаах барыта кырдьык-хордьук. Аха, барыта оҥоһуллубута. Уонна дьэ бу маны кэпсиэхпин баарабын. Улуус баяҥҥа баянный искусствота сайдыытыгар бэйэтин кылаатын, өҥөтүн биэрбит дьоннорго эмиэ балаһыанньанан удостоверениелаах бу курдук мэтээл оҥоһулунна. Вот. За вклад в развитие баянного искусства Мегина Кангаласского улуса диэн. Дьэ мин ол иһин бастакы уонна иккис нүөмэрдээх удостоверениелары биллэн туран били автордар автордарга бүгүн туттарарбын көҥүллэр. Уонна аан тылын кинигэтин аан тылын аһыаҕа сүрүн авторбыт Георгий Иванович микрофону. Чэ, бастатан туран, күндү биир дойдулаахтарбын, ыалдьыттары барыгытын бүгүҥҥү үтүө күнүммүтүнэн эҕэрдэлиибин. Уонна оттон өйбүттэн көтөн хаалыы диэн манна да тугу хоруйбуппун кыратык информация курдук этиэхпин баҕарабын. Күндү ырыаны таптааччылар, баяннай искусствоны сэҥээрээччилэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун баянистарын туһунан кинигэни илиибитигэр тутаммыт, үөрүүбүтүн эһигини кытта үллэстэр күммүт үүннэ. Бу кинигэ улууска байаан хайдах хаһааҥҥыттан сайдыбытын, тарҕаммытын, кимнээх маҥнай саҕалаабыттарын, үлэлээн-хамсаан ааспыттарын сэһэргиэ, баянистары бэлэмниир үөрэх кыһаларын уһуйааччыларын, учууталларын, педагогтарын билиһиннэриэ. Ону таһынан урукку кэмтэн саҕалаан бүгүҥҥү кэми хабан улуус нэһилиэктэрин бөлөххө арааран баянистар айар үлэлэрин, олохторун сырдатар ахтыылар, байааҥҥа анаммыт нуоталаах ырыалар ааҕааччы болҕомтотун тардыаҕа дии саныыбыт. Ырыаларбыт, баян туһунан ырыаларбыт барыта аныгылыы куйаар куоттаахтар. Ону истиэххит, телефоҥҥутун таҕайыаххыт, тыаһаан барыаҕа, биһи хаһан даҕаны харахтаабатах, билбэтэх, хабыс саҥа ити ватсапка күүлэйдии иһирдьэр ырыалар буламмыт олору ылан нуотаҕа түһэрэммит үлэ бөҕөтүн ыыттыбыт. Уонна буоллаҕына нэһилиэктэр барыларын гимнара киирдилэр, олор эмиэ куйаар кодтаахтар. Өрөспүүбүлүкэбит музыкальнай искусствота сайдыытыгар бэйэлэрин сүҥкэн кылааттарын киллэрсибит биир дойдулаахтарбыт туһунан матырыйааллар, хаартыскалар хомуллан тоҕус түһүмэҕинэн оҥоһулунна. Кинигэ культура үлэһиттэрэ эрэ буолбакка, дойдутун историятын сэргиир ааҕааччыларга туһуланар. Бу бырайыак Сайдам кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн таҕыста, онно биһиги биир дойдулаахпыт Марфа Петровна Лыткина киниэхэ барҕа махтал уонна кини үлэһиттэригэр. Тоҕо диэтэр хаһан даҕаны үөбэр кинигэ диэни Суруйбатаҕым, бу бастакы холонум, онон кинилэртэн мин элбэххэ үөрэнним диэхпин баҕарабын. Бу бырайыак 2021 сылга биир дойдулаахпыт киэн туттар Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов 100, Василий Константинович Степанов аатынан культуранна спорт эстафетатын 65, улуус баянистарын түмсүүтэ 5 юбилейдаах сылларыгар ананан таҕыста. Бу бырайыак сүрүн сыалынан-соругунан буолар үйэтитии. Кэлэр көлүөнэҕэ эдэр ыччакка үлэлээн-хамсаан ааспыт баянистарбыт айар үлэлэрин сырдатан сурукка тиһэн хаалларыы буолар. Бу манан эрэ бүппэт, бу бырайыак улуустарынан салҕанан тэнийэн биир улахан мелодистар антологияларын курдук кинигэ буолан тахсыан баҕарабыт. Улуустар бары баянистарын туһунан маннык биһигиттэн холобур оҥостон биһигини били түктэн оҥордохторуна улахан антология буолан тахсыан сөп диэн баҕарабыт. Бу күн күннэргэ араас улуустартан элбэх эҕэрдэлэри тутан олуһун үөрдүбүт, долгуйдубут, астынныбыт, кинилэргэ барыларыгар улахан махтал. Бу барыта биллэн турар Мэҥэ Хаҥалас улууһун баянистарын түмсүүтэ киэҥ эйгэни хабан улуустар түмсүүлэрин кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиирин туоһута диэхпин баҕарабын. Уонна буоллаҕына оттон түгэнинэн туһанаммын мин махтаныахпын баҕарабын Владимир Кузьмиҥҥа, кини опыттаах баянист, аккомпаниатор бары билэҕит, кини манна Мэҥэ Хаҥаласка олорор. Иккиэн өрүһү нөҥүө маҥаан уҥуор маҥаар олоробут уонна икки өттүттэн көмөлөөммүт бу кинигэни ахтыы хомуйарбар кини элбэх киһини кытта үлэлэспит үлэлэспитэ билэр даҕаны инньэ күүс көмө бөҕөтө буолла доруобуйатын иҥинин барытын аахсыбакка түүннэри күнүстэри үлэлээммит бу икки сылы быһа мустубут бу материалы уонна буоллаҕына хаамай оттон махтаныам этэ учууталларбар Николай Абрамович Михайловка, Раиса Николаевна Крыловаҕа, Николай Дмитриевич Стручковка бу кинилэр күүстэринэн куйаар куоттарыгар били запись бөҕөтүн уһуллубут, ону барытын мин соҕотоҕун кыайбаппын буоллаҕа. Инньэ гынан бу учууталларым оонньооннор, көмөлөһөннөр, хаһан да истибэтэх ырыаларын сразу маны нуотатан, бу кэллэ диэн баран бүгүн кэлэр, уран биэрэбин, ону сразу оонньоон оннук бэйэҕит истиэххит, көрүөххүт. Уонна буоллаҕына бу нуоталары барытын музыкальный редактор бар. Василий Егорович Захаровка. Уонна буоллаҕына, аха, сразу маны бэлэх уунабын. Бу буоллаҕына хаҕа оһолунна. Так, уонна буоллаҕына ким Дмитрий Семенович Санников эмиэ манна студиятыгар записка бу нэһилиэктэр гимнарын устууга эмиэ көмөлөспүтэ. Звонну звонну эмиэ элбэхтик дьүөргэйдээбитим, онон киниэхэ эмиэ баһаалыста. Чэ, уонна бары көмөлөспүт дьоҥҥо барыгытыгар улахан махтал буоллун, өссө даҕаны күүс-көмө, өйөбүл, тирэх буола тураарын диэн эрэнэбит. Бастакы эҕэрдэбит Таатта улууһуттан кэлбитэ. Таатта мелодистарын түмсүүтүн салайааччыта Карл Христофоров. Олох бэлэмнэнэн эҕэрдэлэрин ыыттылар көрүнэри. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Бүгүн кэпсэтии баян тула буолар быһыытынан баян диэн бу саха омугар культура, искусство, уус-уран самодеятельность хайдыытыгар улахан кылааты киллэрбит музыкальный инструмент тула кэпсэтии буолар. Онон бу баяҥҥа памятник туруорар кэм кэлбитэ буолуо диэбин. Чэтитиэтэн тураммын Мэҥэ Хаҥалас улууһа бу республика биир улахан саамай улуус буолар. Саха Республиката культурата, искусствота, фольклора, төрүт культурата ол сайдыытыгар улахан сүҥкэн кылааты киллэрэр улууһунан мин ааҕабын. Ол курдук эмиэ биир бастакынан бу баянистар тустарынан Үчүгэй баҕайы кинигэни хабыс-саҥа бэчээттээх Новосибирскайтан кэлбитинэн туох баар бу улуус олохтоохторун, ордук чуолаан баянистары, музыканнары бэйэм биир идэлээхтэрбин ис сүрэхпиттэн долгуйан тураммын бу кинигэ таххыбытынан эҕэрдэлиибин уонна кинилэргэ туох баар үчүгэй дьолу-соргуну баҕарабын. Итинник этэн тураммын оттон баян диэн бу саха кутун туппут инструмент Туох баар солистар, ансаамбыллар, хордар, туох баар урукку даҕаны билиҥҥи даҕаны, инникитин даҕаны буолар түгэннэр, буолар булар арааһынай тэрээһиннэр байаана суох буолбаттар. Онон бу Мэҥэ Хаҥаластар байаан туһунан үчүгэйбэ кинигэ таһаарбыттара баянистар тустарынан. Кинилэр былыргы урукку баянистары барытын ахтан гармошка саҕаттан ким бастаан бу гармошка оонньоон, бу Мэҥэ Хаҥаласка ханнык сиргэ, ханнык нэһилиэккэ ким оонньообута билигин уже кырдьан, сааһыран олорон бу маннык кинигэни көрөллөрүгэр наһаа үчүгэй өйдөбүнньүк оҕондула диэн. Онон бу кинигэни таһаарбыт таһаарыыга үлэлэспит дьоҥҥо ис сүрэхпиттэн махтанан уонна үчүгэй баҕаран тураммын кинилэргэ кыратык бэйэм санаабын этиэхпин баҕарабын. Ыарыы ылласпатын, дьан-дьаһах дьайбатын, уоттаах харахтаах утары көрбөтүн, сытыы тыллаах быһа эппэтин, чөл, чэгиэн буоллунар, доруобай буоллунар, сайдыыга бэйэлэрин айымньыларыгар куруук ситиилээх буоллунар уонна дьоллоох-соргулаах уһун олохтоох буоллунар диэн бэйэм алгыс тылын тиэрдэммин көҥүллээн. Алгыс баһа сыаланна. Барыта үтүөнү кытта. Хаҥалас баянистарын итинниҕэ тахсыбытынан итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Баянистар өссө элбии турдунар, профессионализммыт үрдүү турдун диэн туран Дария Александровна туппут. Мэҥэ Хаҥаластар үтүө дьыаланы саҕалаабыккыт. Бу баянистары үйэтитэр киэҥ араҥаҕа таһааран кинилэр айар үлэлэрин билиһиннэрэр гына биһиэхэ Тааттаҕа эмиэ сүрдээх элбэх баянист баар. Онон бу эһи көтөхпүт бачыымҥытын эмиэ олоххо киллэрбит киһи диэн санаалаахпыт. Мин бэйэм алтыспытым ити Владимир Степанов, Владимир Кузьмин, Иван Аргунов курдук баянистары кытта. Ото уонна баянист үксэ мелодист буолар. Онон кинилэр ааттара үйэтитиллиэхтээх дии саныыбын. Эҕэрдэлиибин кинигэҕит биһирэминэн. Күндү доҕотторбут, табаарыстарбыт, Мэҥэ Хаҥалас музыка эйгэтин таптааччылар, Мэҥэ Хаҥалас баянистара! Бастатан туран, барыгытын үүнэн иһэр 2022 сылынан Чурапчы улууһун үлэлии сылдьар баянистарын ааттарыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Уонна бу сүрдээх үчүгэй солуну истэммит биһиги үөрдүбүт даҕаны, ымтыырдыбыт даҕаны. Байаан уонна бу баянист үлэтэ-хамнаһа бу саха норуотугар алта уонус, сэттэ уонус, аҕыс уонус, тоҕус уонус билигин даҕаны сүрдээх элбэх общественнай музыкальнай дьаһалларга сүрдээх элбэх биһиги саха норуотун ырыаһыттарын араас конкурстарга даҕаны, дьоҥҥо даҕаны, дьон сэргэ истиитигэр даҕаны таһаарбыт бу баянистар буолаллар. Баянистар баяннааннар төһөлөөх киһи республиканскай, российскай, улууснай конкурстар лауреаттара, дипломаннара, ону таһынан гран-при хаһаайыттара буолбуттара буолуой. Бу маны да этэр биһиги баянистар дьон Но кыах биэрэбит. Дьон бу ырыаны-тойугу нэһилиэнньэ тарҕатарыгар сүрдээх элбэх көмөнү оҥорбут эбиппит. Онон байааны ити элбэҕи кэпсээбэккэ тураммын инникитин даҕаны бу үлэлии-хамсыы сылдьар Мэҥэ Хаҥалас бары баянистарын өссө төгүл бу сүрдээх үчүгэй пособие, сүрдээх үчүгэй кинигэ тахсыбытынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна инники инникитин даҕаны бу Мэҥэ Хаҥаласка иһиги сүдү дьоҥун курдук Анастасия Варламова, Валерий Ноев, Аркадий Алексеев курдук сүдү үчүгэй үлэһиттэр, баянистар музыка эйгэтигэр тахса турдунар. Өссө төгүл ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Мэҥэ Хаҥалас бары баянистарын, кини салайааччытын Владимир Кузьмины бу үөрүүлээх кинигэҕит тахсыбытынан Уус Алдан бары баянистарын ааттарыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт дьолу-соргуну, быйаҥ тыаһа дьиэлиэ турдун диэн бэйэбит алгыспытын ыытабыт. Мин эмиэ Уус Алдан улууһун мелодистарын ааттарыттан бу Мэҥэ Хаҥалас баянистарын бу кинигэҕэ тахсыбыт үөрүүлээх күнүн сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Сир үрдүгэр баар бары кэрэни, үтүөнү, үчүгэйи баҕарабын. Бэйэм эһигиттэн холобурунан баянистарбыт кинигэтин таһаарыахпыт диэн баҕа санаалаахпыт. Мэҥэлэр хайа дүрээ? Үтүө күнүнэн Байаан куттаах Мэҥэ Хаҥалас диэн кинигэ сүрэхтэниитин бары кыттыылаахтара. Мин бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиэм этэ. Бу кинигэни оҥорон таһаарыыга кыттыспыт культура үлэһиттэрин, кинигэ автордарын баянист Георгий Иванович Попову, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин, Мэҥэ Хаҥалас баянистарын союһун салайааччытын Владимир Васильевич Кузьмины бу элбэх сыалаах үлэҕит дьоһун бэлиэтиир күҥҥүтүнэн. Инникитин эрэнэбин, бу кинигэ Мэҥэ Хаҥалас улууһа культуратын сайдыытын өссө киэҥник көрдөрөр уонна туоһулуур кинигэ буолуо диэн. Уонна эдэр ыччат улуус культураҕа ситиһиилэрин киэҥник билсэригэр, үөрэтэригэр уонна оҕолору байаан үөрэҕириитигэр уһуйууга бу кинигэ мэлдьи улахан көмө уонна тирэх буолуо диэн. Баҕарабын барыгытыгар элбэх ситиһиилэри, доруобуйаны, дьолу-соргуну. Махтал буоллун, Кирилл Афанасьевичка бүгүн кыайан кэлбэтэ, эмиэ мероприятиялаах буолан. Онтон иккис ахтыы дойдуларыгар дьоһун бэлэх диэн ааттаан бэйэтин тылын-өһүн суруйбута Ньурбаттан Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһиттэ, Саха Республикатын ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ, баянист Афанасий Маркусов. Ньурба улууһа. Бу күннэргэ Мэҥэ улууһугар Попов Григорий Иванович түмэн оҥорбут баянистар, Мэҥэ Хаҥалас баянистары туһунан кинигэ тахсар үөрүүлээх түгэнэ буолаары турар. Мин бу ыраах Ньурба улууһуттан олорор киһи киирии тылыгар көмөлөспүт буоламмын бу тыл этэнчэ буохха олоробун. Мин эһиги Мэҥэ Хаҥалас улуустарыттан билэр дьонум иһин бааллар ол курдук СССР спордун боксаҕа маастара Владимир Степанов диэн сүрдээх улахан баянистаах этигит. Кини Саха СССР культуратын үтүөлээх аһыта буолбута. Конечно, билигин биһиги кэккэбитигэр суох. Ото бииргэ төрөөбүт эдьиийэ биһиги Маалыкайбытыгар кэлэн Үлэлээх ааһыгар музыкальнай школаҕа учууталлаата. Уонна оттон мин Мэҥэ Хаҥаласка эбээтигэр биһиги улуу салайааччыбыт Балбаара Андреевна Петровалыын мин салайар оҕом хуорун, Чэчир оҕо образцовай хуорун илдьэ эмиэ улуус делегациятыгар бастаһа сылдьыбыттаахпын. Мэҥэ Хаҥаласка аны улахан ыһыахтарыгар бара сылдьыбыттаахпын Манчаары оонньууларыгар. Онон Мэҥэ Хаҥаласка икки төгүл сылдьан турабын. Уонна бу дьэ баянистар икки сүүсчэкэ киһини түмнүм, мустум диэн дьыбайдахардаах чахчы саха аан бастакы бу баянистар тустарынан түмүллүбүт, аҥардас Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх баянистары түмэн оҥорбут бу Григорий Иванович. Онон дьэ бу биһи улууска үрдээххэ эмиэ баянистар концертарын тэрийэн турабыт. Дьокуускайга сыл аайы баянистар концертара диэн буола турар. Кэлиҥҥи кэмҥэ иһин бу байаанынан ырыа даҕаны, байаанынан концертарга да дьон сырыыта элбээтэ. Онон бу мин бэйэм бу 60 сылы быһа байааны үһүгэ сылдьыбыт киһи буоларым быһыытынан Отой бу үнүстүрүмүөн миигиттэн, конечно, ханныбыттан түспэккэ сылдьаахтыыр. Ол тухары араас, конечно, республикам чиэһин Москваннан, араас уобаластарынан, Бурятияннаан, Новосибирскайынан, Хабаровскайынан, Башкирияннаан эҥин ата сылдьыталаабытым. Москваҕа үс төгүл баран концертаан Чайковскай аатынан концертнай залга аатыран Найахы народнай хоругар доҕуһуоллаан турардаахпын. Онон бу мин бачча сыллар туххара бу байааным барахсаны ыһыктыбакка кини тыаһыгар угуттатаммын бу бачча ааспар тиийэн кэллим. Бу быйыл күһүн кэлэр сыл 75 сааспын туолаары олоробун. Онон күндү бу кинигэни оҥорон таһаарбыттарга уонна бу кинигэ презентацията этэҥҥэ үчүгэй баайдык ааһарыгар баҕарабын. Бука барыгытыгар дьолу, соргуну баҕарабын. Бытантайтан Влад Колесов уонна Эдьигээнтэн инструменталист, баянист Михаил Павлов эҕэрдэлэрин көрүөххэйиҥ. Ытыктабыллаах Саха сирин ырыаны сөбүлээччилэрэ уонна ырыа айааччылара Баян аргыстаах биир идэлээхтэрим Эһигини Абый улууһун баянистарын ааттарыттан бу саҥа кинигэбит тахсан сүрэхтээн эрэринэн итиитик эҕэрдэлиибин. Бу, бу кинигэ кинигэҕэ кырдьык барыта баян туһунан ырыа киирдэ, ырыа-хоһоон. Өр, өр да күүттүбүт уонна бу кинигэни таһаарарга үлэлэспит, сыраларын биэрбит дьоҥҥо улахан дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Баян тыаһа куруутун көҥүл чыычаах буолан өрө көттүн, баян ырыата дьон сүрэҕин дууһатын туттун. Уонна таарыйа кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Диэн туран Уйбаан ырыаһыттар Филиппиэбит быһаарыдалым. Бары үтүөнү кытта Абый баянистара. Мэҥэ Хаҥалас баянистарын түмсүүтүн улахан бырааһынньыктарынан уонна бу кэлэн иһэр Саҥа дьыл кэлэн истэҕинэ 31 чыһылаҕа сыл аайы көстөр «Ирония судьбы с легким паром» диэн Саҥа дьылга көстөр киинэ музыкатын эһиэхэ оонньоон иһитиннэрэбин. Республика бары баянистарыгар. Айыҥын истэн кэри дэлтим. Убастабылаах Сахам сирин дьон мааны олохтоохторо. Музыка кэрэ эйгэтин сүгүрүйээччилэрэ, байаан кэрэ алыптаах дорҕоонун таарар биир идэлээхтэрбитин, эйигини барыгытын Саха сирин үрдүнэн улахан таһымнаах мэҥэ баянистара диэн кинигэ күн сирин көрбүтүнэн, ыраах хоту Эбээн Бытантай улууттан улууһун баянистарын, мелодистарын ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэ, эбээннии эйэҕэс эҕэрдэ буолуохтун. Уонна чуолаан Георгий Иванович Поповка, Владимир Кузьмиҥҥа кини бу кинигэ ааптардарыгар дьэ бу курдук улахан кинигэ тахсарга хайдах курдук үлэ барбытын биһиги үөрэбит уонна сөҕөбүт эрэ. Бу кинигэ Саха сирин дьонугар кэнэҕэски кэлэр ыччакка күүс-көмө, төһүү, өйөбүл буолуо диэн бигэтик эрэнэбит. Өссө да үрдүк ситиһиилэри, саҥа, саҥаттан саҥа айыыны, элбэх истээччилэри, сүгүрүйээччилэри этэҥҥэ булун. Аны билигин ханнык баҕарар кинигэ тахсарыгар биллэн туран элбэх үптэн, харчыттан тутулуктаах буолбат да. Ол иһин бүгүн биһи ис сүрэхпититтэн махтаныахпытын баҕарабыт. Биһи махталбытын тириэрдиэ дьаһаныыбын Семен Семенович Николай Прокопьевич Старостиҥҥа, Мэҥэ улууһун баһылыгар уонна Мэҥэ улууһун культуратын салаатын салайааччытыгар Дмитрий Ивановичка барҕа махтал буоллун. Туох баар республика баянистарыттан барыларыттан бу биир эрэ улууска буолбакка улуус бу кинигэни туох баар улуустар барыта кэтэһэн олороллор. Бу мантыкан кэнники баяҥҥа Дии Валериан Георгиевич, ханна олороҕуй бу? Бу учебный пособие курдук буолуоҕа, буолбат да? Дьэ, бастакы түһүмэҕэр түһүмэҕин билиһиннэрдэххинэ, өрөспүүбүлүкэҕэ байааҥҥа үөрэтии, уһуйааччылар тустарылынан баар манна, манна Саха сиригэр хаһан, хайдах байаан кэлбитин, Анал үөрэх кыһалара тэриллибиттэрин, бастакы үрдүк үөрэхтээх баянистар, уһуйааччылар тустарынан барыта киирдэ. Олортон сахалартан бастакы үрдүк үөрэхтээх баяниспыт, биир дойдулаахпыт, педагог Радомир Борисов. Бары билэр буолбат да. Дьэ кинини кытта өр сылларга бииргэ үлэлэспит коллегата, Саха Республикатын культуратын туйгуна Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальный колледж преподавателя Валериан Емельянов ыалдьыттар. Дьокуускайтан паалыста. Дьэ бин мин киниттэн маннык диэн ыйыталаахпын. Валериан Георгиевич, ытыктыыр киһибит Радомир Борисов байааҥҥа төһө обработка оҥорон хаалларда? Баһаалыста. Бастатан туран, бу Мэҥэ Хаҥалас Майа олохтоохторун барытын эмиэ бүгүҥҥү курдук үөрүүлээх бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Бу ааһан иһэр сылбыт санаан көрдөххө эмиэ ыарахаттардааҕын курдук буолан баран орто туох барыта ааһар, туох барыта кэлэр. Онон биһи Саҥа дьылы билигин үөрэ-көтө көрсөөрү сылдьабыт. Ити билигин эппиттэрин курдук мин Радомир Пантелеймонович Борисов биһиэхэ этэргэ диэри сахалартан аан бастакы үрдүк үөрэхтээх баянист буолан Ленинградтааҕы Римскай-Корсаков аатынан консерваторияны 70 сыллаахха бүтэрэн манна училищеҕа үлэлии кэлбитэ. Оттон мин буоллаҕына 71 сылга эмиэ кини көмөтө суох буолуо эбитэ дуу, оттон коллежка диин уруккута училище барла. Мин онно кини кэнниттэн 71 сыллаахха үлэҕэ киирбитим. Ол онтон ылата бу баччааҥҥа диэри үлэлии сылдьабын. Интэриэһиргии буоллаххытына, сааһым ыраатта, 79-пун бу үктэнэн турабын эмиэ. Үлэ үөһүгэр хачыгыраччы этэргэ диэри үлэлии сырыттахха күн-дьыл барара биллибэт. Оттон онно барыта эмиэ киһи туга эрдэттэн билиһэрэ диэххэ дуу, оттойбут барыта көҥүллүүрэ буолуо. Радомир Пантелеймонович курдук сүрдээх ылбаҕай, тыллаах-өстөөх киһини кытта көр-күлүү араас тугунан туохтааччы, онон аһара үчүгэй табаарыс этэ. Уонна музыкант быһыытынан этэргэ диэри элбэх үлэни үлэлээбит киһи биһиги ардыбытыгар оччоһуох курдук кини суруйбут ити Якутский наигрыш диэн музыката биһиэхэ баянистарга этэргэ диэри туох курдук сылдьар билигин туох диэххиний оттон саамай бэйэбит туохпут онтуота хас сыл аайы биһиги конкурстарга ону оҕолорго оонньотобут вот уонна оттон ол эрэ буолбатах ити туох баян сборнигар кини элбэх ырыалары музыканы туохтаан обработкалаан таһаарбыта ол быыһыгар буоллаҕына били 1945 сыллаахха сэрии кыайыы тугар онно площадка Кыһыл площадка Ким Владимиров саха өрөгөй ырыатын онно ол музыкатын туохтаан Кыһыл площадка оонньоон турар. Ол ону баллаана Радомир Пантелеймонович туохха баяҥҥа обработкалаан таһаарбыта бэчээттаан. Ол эрэ буолбатах Бажов, Николай Бажов диэн композитор баар этэ, ол киһи эмиэ тугу фортепианоҕа концерт суруйбут этэ, саха тематыгар ону баллааннар Адамир эмиэ ол курдук кини баяҥҥа переложение оҥорон туохха уже нотаа суруйан таһаарбыта туохта Валерий Ноев сүүрбэттэ таха ырыатыгар барытын обработкалаан баяҥҥа туохтаан эмиэ кинигэ таһаарбыта аны туран Хорунап диэн эмиэ биир мелодист киһи эмиэ ол кини ырыаларын эмиэ туохтаан баяҥҥа оҥорон кини редакциялаан барытын тот композитор үлэтэ дьиҥэр барыта это чисто такая работа аны туран кини ол эрэ буолбатах оркестрга элбэх ырыаны артистарга туохтаан оҥорон оркестровкалаан обработкалаан это туох да сүрдээх үтүмэн элбэх үлэни үлэлээбит киһи ол иһин даҕаны кини биһиги республикабыт искусствотын үтүөлээх үлэһитэ ааты ылбыта. Вот. Дьэ Аны манна кыратык быта аҕыйах тылынан туохтуурдаттар. Бу биһиги 67 сыл ааспыт үйэ үгэр ол советский былаас биэһон сыла туоларыгар анан туох Всесоюзный музыкальный училищелар студеннарыгар конкурс буолбута хэттэ. Ол онно баллаҕына бу үс түһүмэҕинэн барар этэ. Бастаан первый тур, манна бэйэбитигэр, онтон иккис тур буоллаҕа бу Иркутскайга барбыта. Ол онно бу биһи бараммыт турабыт, ону манна көрөҥҥүт туохтаарын оттон бу Историята барта барта бу манна хуруктаах Онно бараммыт биһиги бу манна турааччылар бары лауреат аатын ылбыппыт. Ол конкурска бараммыт. 67 сыллаахха. Бастакы хагалар. Да. Хайдара соһуччу баайы курдук биһи итэҕэйбэтэхпит да хайда биһи манна бу кэлэммит лауреат буолбут диэн дьэ буолбута ону буола турар буолбут дьыала. Дьэ билигин Валерия ким Валериан Георгиевич бу оҥорон аҕалбыт бэлэҕин музейга туттарар. Бэйэтин үбүнэн оҥотторон аҕалла. Буолбатах оттон туохтан музыкальнай колледжтан колледж аатыттан бэлэх туттарар. Бу түмсүү аатыттан эмиэ бу маннык түөскэ иилинэр махтанан тураммыт мэдээл туттарарбытын көҥүллээн Емельянов Валериан Георгиевичка элбэх баянистары иитэн таһаарда, үөрэтэн таһаарда, өссө да үөрэтиэн турдаҕа. Эһиил 80 сааһын этэҥҥэ бары эмиэ бииргэ көрсүөхпүт. Эһиил Радомир эмиэ юбилейа. Так, биһэр тубутугар эмиэ Дьокуускайтан бүгүн айаннаан ахан кэллэ. Саха дьахталларыттан бастакы үрдүк үөрэхтээх профессиональнай баянистка, уһуйааччы, учуутал, биллиилээх аккомпаниатор, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Раиса Николаевна Крылова. Пожалуйста. Дьэрэ. Раиса Николаевна элбэх виртуоз баянистары иитэн таһаарда. Дьэ ол туһунан мин маннык хайда эрэ арый каверзный оҕус. Вопрос инеха биэрэхпин баарым бүгүн. Дьэ саамай-хаамай эн үөрэп бу хас сыл үлэ? Төрдүнүс. Төрдүнүс сыл. Республикаҕа баянист оҕону иитэн таһаарда, үөрэтэн таһаарда. Төрдүнүс сыл тухары саамай элбэх ханнык улуустан баянистар үөрэммиттэрэ эйиэхэ? Үтүө күнүнэн бары баяны сэргээччилэр. Наһаа үчүгэй кинигэ таххабытынан эҕэрдэлиибин. Бастатан туран бу автордары мин билэбин бу төһөлөөх элбэх утуйбакка эрэ күннэри күнүстэри үлэлээбиттэрин. Онон олох улахан сыранан таххабыт кинигэ. Вот. Оттон ити боппуруоска эппиэттиир буоллахха, урут ол бастакы ылларбар үлэлиирбэр наар промышленнай районнартан кэлэллэр этэ. Үксэ нуучча оҕолоро кэлэллэр этэ, Мирнэй, Нерюнгри, Алдан, саха саха улуустарыттан аҕыйах үөрэнэллэр. Онтон кэнники сылларга миэхэ саамай элбэх Нам улууһуттан 9 оҕону бүтэрбитим. Вот. Онтон бу кэлин сылларга наһаа үчүгэйдик Таатта улууһа таххан эрэр. Билин Тааттаттан наһаа кыахтаах оҕолор кэлэллэр. Аны өссө аһара бараннар биһиэхэ тохтообокколор эрэ биир уоллара Новосибирскай училищены бүтэрмээн консерватория үөрэнэ Быйыл биир оҕо Москваҕа кыттассы бараары иһиттэр. Оннуттан конкурска кэллэхтэринэ туох баар первый гран-прини, первый миэстэни барын хомуйан бараллар. Александр Иванович Павлов оҥорбут. Антон биһи улууспутуттан төһө оҕо үөрэнэн бүтэрдэ? Мин билэрбинэн Тынтивилэни иһирдэр Ньургуйаана. Ирина, да, Ирина Николаевна, кини бэйэтэ миҥэ буотахпыт. Миҥэ кэлэн иһиттэр. Онно хочу хуохтар. Иһиттигит да, ол аата биһиги бу баччулугар элбэх баянистаах олоруммут, колледжка хатык оҕолорбут үөрэммиттэр диэммин наһаа сөхпүтүм. Ол оннугар эһиэхэ наһаа элбэх биллэр-көстөр, наһаа кыахтаах самодеятельнай баянистар элбэхтэр. Оннук. Эниэхэ эмиэ махталбыт бэлиэтин бу анал мэтээлбитин иилиэхпитин баҕарабыт. Дьэрэ, эҕэрдэлиибит Крылова Раиса Николаевнаны. Махталбыт улахан республикаҕа баянист бөҕөнү иитэн, аккомпаниатор бөҕөтө иитэн. Бу мэҥэлэр күтүөппүт куруук культура уонна спорт эстафетатыгар мэлдьэхсилэргэ кэлэн байаанынан куруук көмөлөһөр. Уну бу билигин айаннаан иһэн кэпсээтэ. Мэлдьэхсигэ мин сир ыламмыт бэлэх биэрэннэр дьиэ туттан эрэр эбит. Ону ол иһин дьыл суолу үрэх үрдүгэр. Ол иһин буолан бэйэбит киэки ыҥыра туруохпутун баҕарабын. Мэҥэҕэ маннык улахан профессионал кэллэҕинэ төһөлөөх чиккэс гына түһүөхпүтүй. Буолбат да. Дьэ Николай Дмитриевичка мин эмиэ вопрос боппуруоһум диэн бу төһө өр бу культура уонна спорт эстафетата сайдарыгар үлэлээтин, туох кылааккын киллэрдин, туох суолгун искин хааллардын, хаалларан эрэҕин диэн буолаахпыт дьэ. Эрэ? Так, үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бу үөрүүлээх күҥҥэ кэлэн олорор бары ыалдьыттар. Уонна барыгытын били саргыппытын умна иликпинэ барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Так, эппиттэрин курдук оттон мин ити Ариса Николаевнаны кытта биһи биир үөрэммиппит, биир үлэлээбиппит төйдөмүн сыл буолла. Уонна биир бэйэм бу кэм быһыытынан оттон сааран эрэбит тиэхэ. Оттон бу мин мэҥэлэргэ күтүөт булбутум ыраатта. Отуттан 30 сыл буолан эрэр почти. Оттон бу мэлдьэхсилэргэ ол тухары наар көмөлөһөбүн, наар таххабын, урут артыыстарын кытта тахсан выборный компаниялары өйүүр Ол билигин кыратык сүттэ. Оттон бу мэҥэлэри кытта этэр буоллаххыттан би алтыспыппыт Рата Аркадий Алексеевтин Виталий Андросовтыын Виталийдин Эдьиий Марыыналыын ити ырыаһыттары кытта ырыаһыттар барыта мэҥэлэр дьон ону ити мэҥэлэри кытта алтыспыппыт ырааттаҕа дии. Туон ити уопсайга Пугачева диэбэккэ бииргэ олорбут манна табаарыстарым олороллор. Болороллор. Бу көрүҥүн уолатта туруга. Бу көчү бадиэ колор уолатта. Бу Оттон бары хаһан эдэр буолан ыыппыт бары голорор этибит наһаа бары үөрэнэн инигинэн мэҥэлэри кытта мен былыр-былыр кыттан сибээстээхпин. Ол сибээһим сибээһим ити оттон ити мэҥэлэргэ күтүөт буолан олоробун. Уонна буоллаҕына оттон музейга бэлэх туттарыахпын баҕарабын мин. Ити бу мин Егор бу бэйүөрэппит оҕобут. Мин педколледж үлэлиһилибитим. 15 сыл үлэлээбитим онно ол кэмҥэ бу Гошаттан кып-кыраҕа биһиэ кэлэн үөрэммитэ. Кып-кырыдда кырып-кырыддан ааҕатын билэбин. Онно наһаа үчүгэй билсиһэбит. Бу кинигэ оҥоро диэн наһаа ыарахан. Тем более бу нотный кинигэлэри оҥоро диэн өссө ыарахан. Потому что суруйуу диэн простой була все-таки, да, простой курдаһыҥ. Онтон бу нотатын суруйуута, нотатын таһаарыыта ити наһаа ыарахан, наһаа сүрүүлээх-көтүүлээх. Онон мин бу Быкки Мэҥэ Хаҥалас өрүөллэригэр өрүөллэр өрүөллэр оҥороллор маны. Сүүрүүтэ көтүүтэ нааһы улахан улахан махтал курдук Оттон мен бэйэм били Ксенофонта будто бэйэбин киһиргэнээргиним. Мен алты сборнигы таһарын турабын. Аамын сборнигым бу сборник песен по аккомпаниаторской практике диэммин таһаарбытым. Манна саха ырыаларыгар баяҥҥа аккомпанеменин суруйбутум. Ол кинигэни бу музейга бэлэхтиэхпин баҕарабын. Уонна бу оҕолор оҕолор ырыалара диэн икки сборниктаарын турабын. Бу буоллаҕына мультимедийнай ырыанньык. Бу буоллаҕына манна дискалар дискэтин иһигэр то баар бу манна киирбит ырыалар бары аккомпанеменнаахтар. Итини барытын дьэ баран илии баттыыгын, барыта официально туттарыллар. Уонна наһаа ратым эрэ манна тураттыбар. Бу ааҕа баран кэпсээтэххинэ ити умнан кэбиһэн маҥан долгуйаммын кэпсээбэтэҕим. Бу икки медаль өҥнөрүнэн биир буолан баран тус-туспа. Биирдэрэ За вклад в развитие баянного творчества диэн. Ол аата буоллаҕына норуот баянистара. Бу буоллаҕына баянного искусства диэн. Ол аата үөрэхтээх баянистарга диэн тус-туспа араараннар биэрэллэр. Бу баян түмсүүлэрэ. Ол иһин буоллаҕына Николай Дмитриевичка Аны искусство диэн Ити искусство диэн бэлиэбитин туттарабыт. Раиса Николаевнаҕа искусство диэн махтана көрөрө. Дьэрэ хаска тиһэбин. Уонна де мэлдьэхсэ баһылыга үчүгэй баайдык кырдьык бу Николай Дмитриевичи туһанан бэйэҕитигэр эмиэ үлэ-хамнас ыытаргытыгар көмө-ама буолуоҕуттан дьиэлээх уоттаах киһи онно таххан араха тахсара дуу диэххэйиҥ улууска. Так. Аны билигин буллаҕына эҕэрдэлэргэ киирэбит да. Эҕэрдэлэри эмиэ дальше истэбит наһаа элбэх эҕэрдэ киирбит. 990 сылтан 2000 сылга колледж культуры и искусства баянистар отделениеларын аһан үлэлэтэ сылдьыбытым. Ол онно үс выпуск үөрэнэн бүппүттэрэ миэхэ. Уопсайа 18 оҕону выпустаабытым. Тыа кулуубун баянистара диэн специальностаах. Миэхэ онно Мэҥэ Хаҥаластан Сергучев Ньургун, Сергучев Федя уонна Санников Афоня буолан үс буолан үөрэммиттэрэ. Билигин да атын үлэлии-хамсыы оонньуу сылдьаллар. Ону көрөн астынабын. Уонна да бу Мэҥэ Хаҥалас баянистарын туһунан кинигэ тахсыбытынан ис сүрэхтэн Мэҥэ Хаҥалас баянистарын, ырыаһыттарын эҕэрдэлиибин уонна бу республика ырыа айааччыларын сойууһун аатыттан эһиэхэ өссө да элбэх ырыаҕа доҕуһуол оонньоон, элбэх ырыаны байаанынан айан-тутан дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр бэлэхтии туруҥ диэн ыҥырабын уонна эҕэрдэлиибин. Баян саха норуотугар хомус кэнниттэн иккис национальнай инструмент буолла диэххэ сөп. Ол курдук, биһи өрөспүүбүлүкэбитигэр уус-уран самодеятельность тарҕаныаҕыттан бу баяҥҥа оонньоон, ыллаан, үҥкүүлээн, ону таһынан тапталлаах мелодистарбыт бэйэлэрин ырыаларын, айымньыларын баяҥҥа суруйан норуокка киэҥник тарҕаттылар уонна баян дьон норуот тапталын ылыан ылла. Маныахаттан бу биһиги талааннаах дьоммут музыкальнай грамоталара да суох буоллар, бэйэлэрэ айан, үөрэнэн, ырыа айан бу баччааҥҥа дылы кэллилэр. Биллэн турар, бу баянистар тарҕаналларыгар музыкальнай училище, культурно-просветительнай училище улахан өҥөлөөхтөр. Ону таһынан бу норуот байааҥҥа умсугуйарын, таптыырын иһин Биһи республика өттүгэр хас даҕаны аналлаах үөрэхтэр буолан ааспыттара. Ол курдук Одьулууҥҥа 60-70 сыллардаахха Одьулууннааҕы профтех училищеҕа, онтон кэлин 10 сыллардаахха Өктөмнөөҕү профтех училищеҕа икки сыллаах баянистар организатордар үөрэхтэрэ аһыллан үлэлээбитэ олус туһалаах этэ уонна бу биһи республикабытыгар киэҥник тарҕанан оҕолор кэлэн үөрэнэннэр бүгүн араас улуустарга ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Оттон бу билигин бүгүн Мэҥэ Хаҥаластан баянистара диэн кинигэ тахсыбыта олус диэн биир чаҕылхай түгэн диибин музыкальнай искусство. Маныаха бу манны көҕүлээбит дьоннор Владимир Кузьмин, Георгий Попов биллиилээх баянистар, ону таһынан Саргылана Адамова үлэлэһэннэр бу норуокка бэйэлэрин бэлэхтэрин утары ууннулар диэхпин баҕарабын уонна бу байааҥҥа чахчы өйдөбүл уонна памятник курдук сыаналыахха сөп. Бүгүн Мэҥэ Хаҥаласка буолбакка, биллэн турар, биһи республикабытыгар киэҥник тарҕанан үлэлииллэр баянистар. Ол кэмҥэ Мэҥэ Хаҥаластар бу саҕалааһын быһыытынан маннык кинигэни таһаарбыттара олус хайҕаллаах. Бу маны атын улуустар эмиэ холобур оҥостуохтара диэн байааннарын, баянистарын туһунан өссө сырдатыахтара диэн мин эрэллээхпин. Убаастабыллаах Мэҥэ Хаҥалас улууһун баянистара эһигини барыгытын өр кэмҥэ сыралаһан муспут, хомуйбут материалгытын түмэн өр кэмҥэ эһиги улуускутугар Үлэлээн ааспыт, билигин да үлэлии-хамсыы сылдьар баянистаргытыгар анаан өйдөбүнньүк бэртээхэй кинигэни сүрэхтиир дьоро киэһэҕитинэн Амма улууһун баянистарын түмсүүтүн аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баян тутуурдаах киһи билигин аҕыйах да буоллар олус сыаналанар кэмэ кэллэ. Оччолорго баянистарынан Иван Филиппов, Өлүөхүмэ киһитэ Серафим Большев ити Павловскайга оҕолор ийэм барыта Павловскайга төрөөбүттэрэ Серафим киэнэ бастакы профессиональнай театральный режиссер Николай Большев уола Василий Зырянов бары билэбит Нам Үөдэйиттэн Нам Үөдэйин киһитэ Христофор Максимов үлэлээбиттэрэ. Бу биһиги бүгүҥҥү күммүтүгэр эҕэрдэлэргэ кыттыһар Христофор Максимов уола Трофим Христофорович Максимов, биологическай наука доктора, профессор, Саха Республикатын наукатын үтүөлээх деятелэ, Федеральнай чинчийэр киин Россия наукатын Сибиирдээҕи салаатын Дьокуускай научнай киинин генеральнай директорын солбуйааччыта уонна Христофор Максимов фондатын салайааччыта. Истиэххэйиҥ. Ытык-мааны Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторо! Киристэпиэр Максимов фондатын аатыттан эһигитини кэрэ бэлиэ күҥҥүтүнэн Саха сиригэр бастакыннан Мэҥэ Хаҥалас улууһун баянистара диэн ааттаах кинигэҕэ күн сирин көрбүтүнэн эҕэрдэлиибин. Байаан атастаах аҕабыт Киристэпиэн Махсыымап олорбут олоҕор Майаҕа иккитэ төхтүрүйэн үлэлии сылдьыбыттаах. Олох эдэр сылдьан 1939 сыллаахха Майаҕа бастакы государственнай Колхознай театрга артыыстаабыт. Дьэ мантан Майаттан саҕалаан артыыс быһыытынан арыллан, хас Саха сиригэр арыллыбыт государственнай театрдарыгар барыларыгар үлэлээбит. Сэрии бастакы сылларыгар бастаан Саха театрыгар, онтон 1943-49 сылларга иккис Ньурбатааҕы государственнай колхознай театрга үлэлиир. Онон Майа государственнай колхознай театра Саха сиригэр театрдар сайдыыларыгар сүрүн оруоллаах уонна үөрэтиллэр туруктаах. Ситим тардан, Мэҥэттэн аатырбыт саха артыыстара уонна бөлүһүөктэрэ, саха бар дьонун киэн туттар дьоно Дмитрий Ходулов, Гаврил Колесов, Лазарь Сургучев уонна да атыттар үөскээтэхтэрэ. Театр норуот уонна оройуон улахан культуратын сайдыытыгар улахан сабыдыала биллэр чахчы. Онтон иккиһин, сэрии кэнниттэн театрдар үлэлэрэ кыччаан, 1905 сыллардаахха дьоллоох 8 сыл устата Мэҥэ Хаҥалас культура дьиэтигэр худругунан үлэлиир. Байаан үҥкүү аргыстаах, народнай ырыаларынан доҕордоһон, олохтоох дьону эйэҕэ, тапталга уонна үлэҕэ көҕүлээн сэбиэскэй былаас сайдыытыгар улахан кылааты киллэрсибитэ. Манна сылдьан алыптаах баян доҕорун кытта элбэх ырыалары айбыта, саха дьонун биһирэбилин ылбыта. Маны тэҥэ үс оҕото бу Майаҕа сир күнүн көрбүттэрэ. Бу дьол айар киини тоҕо арчылыа, алҕыа суоҕай, сүргэтин көтөҕүө суоҕай. Тиһэҕэр манна Майаҕа культура дьиэтигэр үлэлии сылдьан Саха АССР үтүөлээх артыыс аатын соһуйа ылбыта. Онон Киристэпиэр олоҕор байаан баар буолта олуктаах. Били дүҥүрбүн биэр эрэ диэччи кэнсиэрин иннигэр. Саха ырыатыгар байаан доҕуһуол быһыытынан олох тэтимигэр сөп түбэһэн киирбитэ улахан туһалаах. Байаан доҕуһуолунан биир дойдулаахтарбыт Аркадий Алексеев, Виталий Андросов, Валерий Ноев уонна да атыттар саха ырыатын аан дойду таһымыгар тириэртилэр. Байаан баар буолан мелодистар ааттара-суоллара элбээн, ырыабыт сайдан истэҕэ. Туспа бэйэтэ сахалыы көрүҥнээх ырыалар элбээтэхтэрэ. Өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ! Саха ырыалара чэчирии сайда турдуннар. Олохпутугар, тапталбытыгар, үлэбитигэр куруук атас-доҕор буоллуннар. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан, урааҥхайдыы уруй сахалыы саргы буоллун. Дорогие, уважаемые земляки, жители Мегино-Кангаласского улуса, я от всей души поздравляю вас э, с презентацией такой хорошей книги, как «Баянисты Мегино-Кангаласского улуса». И очень рада, что вы не забываете историю свою, историю создания зачатков культуры, историю первого колхозного театра и работу тех баянистов, которые тогда начинали это дело. Это Христофор Максимов, Алексей Попов, вот мой отец Серафим Николаевич Большев. Я очень рада, что история в ваших сердцах, в ваших душах, и очень надеюсь, что эта книга поможет э, изучить историю и как бы развить культуру. И э, вообще-то все должны знать свои корни. И, как говорят, что родства не помнящий Иван, он никогда не разовьется, никогда не сделает что-то хорошее. И очень рада, что жители Мегино-Галасского улуса и ваши инициаторы вот этого издания, они сделали очень большой вклад в развитие культуры Мегино-Кангаласского улуса. Я надеюсь, что эта книга поможет молодому поколению ну, изучить, вспомнить, знать. что было раньше. И на этой основе дальше развиваться. Спасибо большое, Александра Серафимовна. Бүгүн буоллаҕына бу, бу Алексей Леонтьевич Попов, Христофор Максимовы кытары Серафим Большевы кытары тэҥҥэ бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бастакы баянистар ааттара диэн ити наһаа элбэхтик кэпсээтилэр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор Алексей Леонтьевич уола Борис Алексеевич. Баһаалыста эмиэ илии тутуурдаах кэлбит. Тугу-тугу бэлэхтиир эбитэ буолла музей фондатыгар. Дьэ, бу мин маннык вопростаахпын, Борис. Туох диэн. Бу бастакы баянистар Мэҥэ Хаҥалас улууһун культурата сайдарыгар туох суолу-ииһи хаалларбыттарый? Үтүө күнүнэн Күндү баян таптааччылар уонна бу эһигини саҥа кинигэбит сүрэхтэниитинэн барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бу Сатылан Саввична боппуруоһугар хоруйдаан туран этиэхпин баҕарабын. Бу манна этиллибитин курдук 1936 сыллаахха бастакы колхуоһунай государственнай көһө дьэр театр бу Майаҕа аһыллыбыта. Ол онно артистары таһынан музыкальнай өттүнэн сопровождайдыыр аккомпаниатордар игиннэр үлэлээбиттэр. Иван Иванович Филиппов, Серафим Николаевич Большев уонна норуот тапталаах артыыһа Христофор Трофимович Максимов үлэлээбитэ. Ол туһунан ким Россия культуратын үтүөлэ үлэһитэ Ксенофон Дмитриевич Уткин бэйэтин көһөс театрда диэн кинигэтигэр ахтан турар. Ол кинигэни таһаарарыгар мин өйдүүбүн, мин аҕабар кэлээ дьүөдэ кинилэр уруккаттан бэйэлэрэ билсэр дьоннор этилэр. Табаарыстыы буоланнар кэлин ол сэһэргэһэн эрэ уруккуну-хойуккуну ахтыһан барбытын өйдүүбүн. Онно буоллаҕына манна диэн эттэххэ бастакы баянтан баян кэлиэҕиттэн ыла бу биһиэхэ тыа иһигэр бастакытын культура культура улахан саҥа хардыы оҥоһуллубута. Ол курдук дьон урукку өттүгэр бэйэлэрэ айахтарынан дуу, мандолинанан дуу, гитаранан да оонньуур буоллахтарына уже баян более киэҥ улахан диапазоннаах инструмент кэлэн бэйэлэрин ыллыыр, туойар, үҥкүүлүүр ансамбль даже хоровойдук ыллыыр игин буолан барбыттара. Уонна кэлин буоллана туохха онтон түтү барыта уус-уран самодеятельностька эйиҥҥэ барыта туһалаах онно көмөлөөх буолбута уонна саха бастакы туох мелодияны айааччылара мелодистар бу эмиэ баян доҕуһуолунан бэйэлэрин үлэлэрин ырыаны игин айыыларын Онон туохтаабыттара доҕуһалатар этилэр. Ол көмөтүнэн айаллар этэ. Уонна оттон биир хаамай үчүгэй кэнэҕэски кэскиллээх туга диэн бу баян оскуолаҕа тыһирин оҕолорун угар музыкальнай школатыгар игин оҕо тэрилтэлэригэр өтөн киирбитэ. Ол эмиэ алдьархай инники хардыы буолан буолан буолбута дии санаата эбитэ. Итинник дьэ ону ол манна диэн эттэххэ биһиги баянистарбыт суохтар эбитэ буоллар, конечно, хас даҕаны то улахан хаалыы баар буолуо этэ дии саныыбын. Онон баянистарга барҕам махтал этиэхпин баҕарабын. Олох саҥа дьыллааҕы биир иһит толиһин буоланнар Дед Мороз курдук буолаллар. Дьэрэ көрүөххэйиҥ эрэ туох кэһиилээх кэлбитий Борис Алексеевич? Бу миэхэ Буолан аҕам Алексей Иванович кимниин Серафим Николаевич Большевтыын бу 1905 сыллаахха Якутскай театрга музыкально-драматический театр диэн оччолорго ааттанар буолбат. Онно даже 26 февраля 1954 года диэн во время распевки диэн Его кими адьака улаханнык сыаналыыр этэ. Серафим Николаевич Буршевы. Олох маннык туохха виртуоз баянистка аккомпаниаторга мин хаһан да маннык киһи түбэһэн ылыы дигэтим диэн. Олох үтүө акка олорсон иһэр курдук өскөтүн Серафим баянын баянын ыллаан оннук курдук буолара диэн техникигэ. Ити экраҥҥа барбыт күһүөн Москваҕа. Кыһыл болуоссат күһүөн тураллар. Бастакы киһи тула. Всероссийскай смотр, иккис Всероссийскай смотрга Москва быраһдьыбыттара. Бу биһин сыллаах оннук биһиттэн биһириумуттан Христофор Трофимович ким Максимов, бу Серафим Николаевич Большев уонна мен аҕам буоланнар үһүөн быраһдьыбыт. Уонна буоллаҕына ким Осипов Николай бе учуйар киһитэ Николай Михайлович Осипов. Махтал буоллун Борис Алексеевичка уонна Дөлбүт долгуйаммыт Зоя Васильевна. Зоя Васильевна. Музей фондатыгар бу Трофим ытта. Трофим Христофорович уонна бу манна элбэх дискалары фондаҕа Дьыл бу бастакы баянистар бастакы колхозный театр кэнниттэн дьэ Майаҕа биллэн туран музыкальнай оскуола арыллар. Ол кэнниттэн Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэктэринэн музыкальнай школалар уонна филиаллар аһыллан бараллар. Ону дьэ бартын бу кинигэттэн ааҕыаххыт. Кылгастык итинник диэн билиһиннэримин билигин экраҥҥа көрүөххэйиҥ. Төҥүлүтээҕи оҕо музыкальнай оччолорго музыкальнай школа, школа аккордеон кылааһын бүтэрбит баянист Саха Республикатын народнай артыыһыгар тиийэ баянистарбыт үүнэллэр. Дьэ эрэ көрүөххэйиҥ эрэ кимий? Күндү көрөөччүлэр уонна баян тыаһын өбүлээн истээччилэри күүтүүлээх кэлэн иһэр Саҥа дьылынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу Мэҥэ Хаҥалас баянистарын туһунан кинигэ таххыбытыгар сүрдээҕин үөрэбин уонна долгуйабын. Мин бэйэм аккордеон кылааһын Төҥүлүгэ оҕо музыкальнай школатыгар бүтэрбитим. Ол сылларбын санаатахпына билигин мин олохпор ол именно ол оҕо музыкальнай школата мин олохпор саамай улахан төһүү база кини буолбута. Ол базаны миэхэ Дария Ивановна биэрбитэ, мин учууталым. Кини бүтэттэрбитэ миигин детскай школаны. Онтон ити музыкальнай училищеҕа киирэн, бастаан өссө баянист аккордеон учууталыгар туттарсар санаалаах этим. Ол гынан баран манныгы курска киирэрбитигэр общагаҕа олорорбутугар наар вокалистары кытта бииргэ маннык түһэртээн кэбиспиттэрэ. Онно буоллаҕына ол оҕолор ыллыылларын истэн бараммын вокалга көһөн хаалбытым. Оҕолору кытта дэбис тэҥҥэ ыллаһан ыллаһан баран баран онон туттарсан кэбиспитим ылбыттара. Ол гынан баран мин бу творческай олохпор именно вот детская музыкальная школа саамай базата тутулуга кини буолбута. Музыкальнай училище даҕаны, консерватория даҕаны оҕо эрдэххиттэн музыкальнай базалаах буоллун даҕаны сүрдээх улахан сразу сыанабылы ылынаҕын, ылаҕын. Ол иһин мин махтанарым диэн оттон именно вот творческай олохпор барыта ити тулук буолбутугар саамай махтанарым диэн оттон мин детскай музыкальная школа бар. Онон уруй-айхал буоллун баянистарга, детскай музыкальнай школаларга. Көрсүөххэ диэри. Добрый вечер. Сегодня историческое мероприятие. Презентация книги Мэҕэ Хаҥалас улууһун баянистара. Наша семья от имени детей, внуков, правнуков Лидии Афанасьевны и Владимира Степановича Степановых благодарят за этот чудесный подарок авторов-составителей Георгия Попова и Владимира Кузьмина, а также ответственного редактора Саргалану Адамову и всех, кто занимался изданием данной книги. Музею мы дарим небольшой коллаж из фотографий профессионального музыканта, баяниста-аккомпаниатора, спортсмена Владимира Степанова, а также книгу из воспоминаний друзей, коллег, учеников о жизни папы. Желаю вам, чтобы все ваши идеи, замыслы воплотились в жизнь. Будьте здоровы и с наступающим счастливым, успешным Новым годом! Эта книга Мэҥэ Хаҥалас улууһун баянистара прекрасный предновогодний подарок для всех, кто э, причастен к музыке. Баянистом-аккомпаниатором Уруй Айхал. Үтүө күнүнэн күндү Майа олохтоохторо, Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторо, биһиги бу кырдьык наһаа үчүгэй кинигэни тутаммыт, боруолу иитэр кинигэни тутан Георгий Ивановичка, бу Владимир Васильевичка, Саргылана Саввичнаҕа бу улахан үлэни үлэлээбиккитигэр махтанабын. Уонна буоллаҕына бу дьүөгэм Зоя Егоровна туһунан буоллахына кини Майа музыкальнай школатын биир бастакы выпускницата буолар. Кини бу Мэҥэ Хаҥаласка бастакы аккомпаниатор, үрдүк үөрэхтээх чүөчэ буолар. Вот чүөчэлэртэн урут була биһиги наар дьээдьэлэр эрэ оонньуулларын курдук, онно дьэ эмиэ күүс-уох наада курдук байааны тардарга. Вот оннук саныыр этибит, онтон Кыргыт, икки кыргыттар тахсан ити Галина Шахурдинаны кытта Зоя тахсан ыллаатахтарына наһаа да сөҕөн кинилэр ырыаларыгар уйдаран улааппыт дьоннор буоллахпыт дии. Онно кинилэр дьэ танцыга оонньоотохторуна наар солбуһа сылдьан оонньууллар, онно биһиги үҥкүүлээччилэр буолабыт. Уонна кинилэр доҕуһуолларыгар элбэх ырыалар ылламмыттара. Зоя Егоровна кини үлэтэ бу музыкальнай школаҕа халаммыта, музыкальнай школаттан бүппүтэ. Онно кини оркестр эмиэ салайааччытынан үлэлээбитэ. Аны культура эстафетатыгар биир бастакынан хаамай солбуллубат доҕуһуоллааччы аккомпаниатор буолар этэ. Кини били салайбыт Айыына вокальнай ансаамбыла билигин даҕаны үлэлии сылдьар. Кини ансаамбылын билигин мин тутаммын ыллата сылдьабын. Онон оттон көлүөнэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран иһэр диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бу музейга диэн оттон бэйэм ити оскуолаҕа сылдьан оскуола оттон оскуолаҕа кини преподавателинэн үлэлээбитэ. Онно кини былаана 2005 сыллаахха наһаа үчүгэй аһаҕас уруок ыыппыт эбит. Ол уруогун тематын ол уруогун туоҕун былаанын бу музейга туттарабыт. Кини манна бастакы мелодистар ырыаларын баяҥҥа аккомпаниаторскай оҕолорго үөрэтэргэ диэн методическай үлэтэ буолар эбит. Ачыбаларын барытыгар эҕэрдэлиибин уонна кэлэн иһэр саҕа дьыллар. Эйиэхэ буоллаа махтал, махтанабыт эйиэхэ. Дьэ, 1957 сыллаахха Майаҕа музыкальнай оскуолаҕа оскуола аһыллан, дьэ бастакы үөрэнээччилэр үөрэнэ киирбиттэрэ. Олор истэригэр Виталий Андросов, Сергей Попов, Василий Ноев уонна Галина Шахурдина уонна мин учууталым Анатолий Елисеевич Стручков буолар. Бу биир сиртэн ханна да халбарыйбакка, куруук таптыыр, ахтар майатын иһигэр олорон эрэ төһөлөөх элбэх оҕону ииттэ. Бу мин учууталым ырыаҕа үөрэппит, ырыа уонна кылааһым салайааччыта. Дьэрэ киниэхэ билиэн маннык вопрос биэрээр гынабын сөп. Анатолий Алексеевич бу ааҕар республикаҕа билигин холобура оҕону оҕону урук биһи аҕана оскуола ахсын хор баар этэ өйдүүгүт? Хайаан да баянист баар буолааччы, хор уонна ансаамбыл обязательно этэ. Онно оскуолаларга ынырык элбэх оҕолор чэ хас оҕолу иппит буолар ити таас оскуолаҕа ыы-быччары дьэ хорунан ыллатааччы биһитини. Билигин хайдаҕа ити балаһыанньа? Билигин оскуолаларга үөрэтии балаһыанньата бу диэн эттэххэ уустуктардаах буолар. Ким тугу хайдах бэлэмнэммитинэн точно аны программанан учебнай программанан буоллаҕына весьма туох ыарахаттардаах ону ким да тутуспата буолуо. Туох кэриҥэ күн диир буоллаха тыһыынча 962 сыллаахха Биһиги төрдүс кылааһы бүтэрэрбит саҕана экзамен кэнниттэн күн хаһыат корреспондена, фотокорреспондена тахса сылдьыбыттара уонна биһигини хаартыскаҕа түһэрбиттэрэ. Вот, бу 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 оҕолор диэн бастакы выпускниктар онно биһиги түөрт выпускник бастакы Сергей Попов, Мин уонна ким? Власий үһүс класс кэнниттэн барбыта. Галя Шахурина эмиэ үһүс класс кэнниттэн дьиэтин ахтан төҥүлүлээбитэ. Оччоҕуна кимнээх бүтэрбиттэр? Оччоҕуна точно этэр буллахаттан Сергей Попов, мен, Кирилл Скрябин, уонна Павел Егоров диэн туох авиатор летчик киһи. Вот, бары өйдөөтүбүт да, түөрт киһи аан бастакы Майатааҕы оҕо музыкальнай школатын баян кылааһын бүтэрбиттэр эбит. Дьэ, инник диэн тураммыт, биһи Анатолий Сечка эмиэ түмсүү аатыттан туттарабыт түөскэ кэтэр анал бэлиэни. Стручков Анатолий Алексеевичка. Дьэ ол былыргы 62 сыллаах хаһыат вырезкатын мин ийэм Туохтуу өйдүбүт, харайа өйдүбүт эбит. Ол ону булан улаатыннаран, манна аан бастакы Майа оскуолатын баянын, баянын кылааһын бүтэрбит түөрт киһи буолабыт уонна учууталбыт Уонна бу ырыаларын түмэн песенник таһаарбытын эмиэ музей фондатыгар бэлэх ылар. Бу песенник оҕолоно мен кылааһым оҕото бу Саргы Адамова сүүрэн бүтэн үгүн мадьытын булан оҥотторон юбилейбэр бэлэхтээн Өссө төгүл махтал буоллун, Анатолий Алексеевич. Билигин истиэххэйиҥ Хаҥалас улууһун баянистарын уонна мелодистарын түмсүүтүн салайааччытын Петр Савиновы. Күндү Мэҥэ Хаҥалас сирин олохтоохторо, эһигини бу үөрүүлээх күҥҥүтүнэн баянистар тустарынан кинигэ тахсыбытынан, күн сирин көрбүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүлэ. Оннуттан бэйэбин кыратык билиһиннэрэр буоллахха, Бастыҥ Малдьаҕар нэһилиэгин Булунньахтаах олохтооҕо Петр Ильич Саввинов диэн буолабын. 55 сааспар Саха сирин культуратын туйгуна буолбутум уонна бу кэнники сылларга туох диэххэ 25 сыл устатыгар художественный класска преподавательный үлэлээн бу 20 сылынан түмүктээбитим уонна билигин бу бочуоттаах сынньалаҥҥа олорорбун кэпсиибин. Инньэ гынан бу 70 сааспар бочуоттаах нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо диэн знагынан бэлиэтээн чэ бурдук үлэлии-хамсыы иһиллэбин. Эһиэхэ анаан билигин бу бэйэм урут оттуу иһиллэн оҥоһуллубут айыллыбыт ырыаны ыллаа иһиттэриэхпин баҕарабын. Барыгытыгар эҕэрдэ. Саха музыкатын аар-саарга аатырпыт, үйэтиппит, тарҕаппыт. бастакы профессиональнай композитор Марк Николаевич Жирков төрөөбүт дойдутуттан ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут үс үллэр үөстээх, үрүҥ көмүс сүүрүктээх, үллэр үрүмэ долгуннаах, кырылыы турар кыһыл көмүс кытыллаах, холобуру биллибэт хоргун Бүлүү, сыаната биллибэт сыа Бүлүү, үс бүүрүктээх бүтэй бүлүүбэлээх, алмаас таас дьаралыктаах, күөх төлөн гаас уоттаах, бэс чэгдэ ойуурдаах Ытык Бүлүү сирин баянистарын аатыттан биир куттаах байаан доҕордоох дьоммут тустарынан Георгий Попов уонна Владимир Кузьмин иилээн-саҕалаан хомуйан оҥорбут «Байаан куттаах Мэҥэ Хаҥалас» диэн Саҥа дьылга саҥа кинигэ күн сирин көрбүтүнэн эҕэрдэ бастыҥа буолла. Баҕарабыт үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, өссө да саҥа үтүө дьоммут ааттарын үйэтитэр, тарҕатар кинигэлэр тахса, тарҕана турдуннар. Таптаатым музыка, ойбун хоруу, Таптаатым ол кэрэ ыстыыратын, Ойнаатыллара сүрэхпэр туллар, Дьон аймах Мэҥэ Хаҥалас баянистарын кэлэр кэнэҕэски ыччаттаргытыгар кэпсэлгэ киирэр үйэлээх үлэҕэ түмүгэ кинигэ буолан киэркэйэн күн сирин көрбүтүнэн Сунтаар улууһун баянистарын, гармонистарын аатыттан итии-истиҥ иэйиилээх эҕэрдэбитин уонна анал алгыспытын аныырбытын көҥүллээҥ. Ырыаны баяҥҥа доҕуһуоллаан дьону үөрдэттэн, дуоһуйуу эрэ доҕордостун, дьоһун-мааны олоххутугар дьол-соргу эрэ тосхойдун, тулуур-дьулуур, инникигэ эрэл, күүстээх санаа баар буоллун куруук. Айыы дьонун сирдээҕи олоҕун сирдиир үтүө санаалаах айыыһыппыт Үрүҥ Аар Тойон, илгэлээх олох иэйиитин илбийэн биэрэр Аан Алахчын Хотун анаабыт алгыстара өссө да арчылыы, араҥаччылыы сырыттыннар. Мэҥэ Хаҥалас баянистарыгар урааҥхайдыы уруй! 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 Бу биһи түһүмэхпитигэр 31 нэһилиэк бастакы түһүмэҕэр холобура туох диэххэ эбий Майа нэһилиэгэ туспа киирбитэ. Ол кэнниттэн нэһилиэктэр барбыттара, ол иһин бастакы Майа нэһилиэгэр бу киирбит Валерий Власьевич Ноев. Кэрэ аҕам бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар культуратыгар оруолун туһунан кылгастык. Мин күндү бу биир идэлээхтэрбин оттон бу убайбын Владимиры, бырааппын Гошаны бу улахан үлэҕитинэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан аҕам туһунан Бырдахха бу хахара диэн элбэх бөҕө буоллаҕай. Билиҥҥээҥи дылы ырыалара ылланаллар, үрдээх элбэх музыка оҥоһулунна. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар саамай элбэх баянистаах ханнык нэһилиэгий? Диэрэ, Холк сөпкө эппит киһиэхэ подарок биэрэбит. Наахар, оо, наһаа элбэх эбиккит чэ. Онтон чэ манна ыйытабын. Биир да баянист үүнэн тахсыбатах нэһилиэк. Хоп. Хаатылыма. Биир эрэ буоларгын быһыытынан эниэхэ бэлэх уунабыт. Дьэрэ бу маннык ким этэ? Георгий Попов бэйэн илиигинэн бэйэн туттар кэнэ тыл дохсун ытыс тыаһа уонна баян тыаһыгар биһиги билигин. Биһиги хаатыламаттан биир да баянист суох. Оччоҕуна хаатыламалар кэлэн олорор буоллаххытына, истэр буоллаххытына, дьэ оҕолоргутун иитэн таһаараргытыгар көрдөһөбүн. Аамай элбэх баянистаах Наахара дьэрэ Валерий Валерьевич музейга туттарар музыкальный фонда Так, инник диэн туруммут болҕойун истиэххэйиҥ эрэ. Бастакы бөлөххө 75 баянист киирдэ. Иккис бөлөххө 95 баянист киирдэ. Үһүс бөлөххө 26 баянист киирдэ. Бөлөҕүнэн ити бу ааптардар бөлөхтөрүнэн ити эстафетаҕа арахсаҕа батта. Улахан бөһүөлэктэр, орто бөһүөлэктэр, кыра бөһүөлэктэр диэн ити принцибынан бу араарыннар кинигэҕэ инник киллэрдилэр сөп. Барыта холбоон 208 баянист нэһилиэктэринэн киирдэ. Ону таһынан буолла биһиэхэ дьэ баян, баянное искусствоны өрө туппут, баяны өрө туппут дьиэ кэргэттэр бааллар, династиялар. Дьэ олор тустарынан эмиэ бу кинигэҕэ киирдэ. Бэдьимэҕэ ол курдук Поповтар, Ноевтар, Моорук суолатыгар Зыковтар, Ходороҕо Осиповтар, Хорообукка Сергучевтар, Андреевтар, Наахараҕа Платоновтар, Никаноровтар. Дьэ бу дьиэ кэргэн билиҥҥээҕи оҕолоро байааҥҥа оонньууллар, ыллыы, туойа сылдьаллар. Ону бары билэбит. Билигин истиэҕиҥ эрэ Сергучевтар династияларыттан ыраах Томпоттон Ольга Сергучева Охлопкова эҕэрдэтин. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, саха ырыатын таптааччылар, байаан тыаһын сүгүрүйээччилэр! Мэҥэ Хаҥалас оройуонун баянистарын кинигэтэ тахсыбытынан, ыраах Томпо баянистарын ааттарыттан уонна бэйэм дойдум Мэҥэ Хаҥалас Хорообутуттан Сергучевтар дьиэ кэргэн баянистарын династияларын ааттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бары дьоллоохтук, доруобайдык, байылыаттык олорун. Степан Сергучев тылыгар уонна мелодиятыгар кыракый уолчааным ыллыырбын көҥүллээн. Наахараттан туох илии тутурдаах кэлли? Музей фондатыгар. Саҥа дьылынан сибээстээн. Тэҥтэ түүгүннэн манна бүгүн бу кэрэ бэлиэ тэрээһиҥҥэ кэлэн мустан олорор биир дэлээхтэрин да иэхпит сөп, холобура табаарыстар. Бу кычыктааны бу биһиэхэ буллаан Наахараҕа бу Владимир Васильевич Кузьмин кэлэн биирдэ сэҥээрэн турандаах биһи ровно ол кэлэ сылдьар кэмигэр баянистарбытын кружковой кабинеппытыгар баянистарбытын барыларын иилэн турбуппут. Ону кэлэн көрөн баран наһаа сүрдээх оҥорбуккут эбит диэн сэҥээрэн барбыт. Өссө бу кинигэ онно сөбүлээҥҥэ оһоҕото диэ ол кэмнэргэ. Онтон буллаҕына билигин буллаҕына ол хомуллан тураллар, олор буллаҕына те бу музей фондатыгар дигиттэ. Музей фондатыгар буллаҕына биһи кэлэриэхпит сөп. Ол туохпу билигин аныгылыы тугунан форматынан оҥороммут кэлэриэхпит. Да, баянистарбытын. Зоя Васильевна Уонна то манна эмиэ кыра да буоллар илии тутурдаахпын. Мин кыдьык даҕаны биһигиттэн бу кинигэҕэ 20 баянист киирдэ. Кинигэттэн кэлэн үлэлээбиттэр. Билигин буоллаҕына эдэрдэр эмиэ бааллар. Гынан баран атын сирдэринэн эмиэ үлэлииллэр. Баянныыллар, оҕолору үөрэтэллэр, музыкальнай школаларынан үлэлииллэр. Уонна бу кыдьык даҕаны бу кинигэ сүрдээҕин икки ыалы быһа оҥоһулунна, сүрдээҕин өр кэмнэргэ хос-хос ыйыталаһыы, хос-хос ыытыы, туох баа уппут бэчээттээһин иин баа ыытыы, төптөрү-таары кэлии барыы төлөпүөн бөҕө. Вот. Инньэ гынан бу Георгий Ивановичка уонна Владимир Кузьмин Васильевичка олох ис сүрэхпититтэн үөрэн-көтөн туран олох хайыбыт бэйэбит махталбытын тиэрдэбит сөп. Бу биһиги нэһилиэкпит администрациятын депутаттарын ааттарыттан уонна культура киинин аатыттан дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Уонна үтө илии тутурдаах кэлбитин билин аҕалыам һэп. Аҕалар Николай аҕалар тылы бу мин Маҕан долгуйумун умнан кэсиппин эмиэ музыкальная школа выпускнига Виталий Андросов песнига тахсыбыта. Бары истэн олорор буолуохтааххын. 91 ырыата киирбитэ, хас биирдии ырыата куйаар кодтаах. Онно бэйэтэ ыллыыр, атын артыстар ыллыллар, онтон ылламатах ырыаларыгар, конечно, бу биһиги профессионалбыт Раиса Николаевна көмөлөһөн бу мелодиятын оонньообута. Ону бу Октябрина Ильинична эмиэ музейга бэлэҕин ыыппыта. Андросовтар дьиэ кэргэттэрин Манна марын учууталбын көрөммүн биһи кэм биһи үөрэнэр кэммитигэр үлэлии бу Николай Дмитриевич Стручкова көрөммүн сүрдээн үөрбүтүм. Бу Георгийын буоламмыт биир кэмҥэ эмиэ үөрэнэн ааспыппыт мин эмиэ баян кылааһын үөр баян кылааһыгар үөрэммитим испиэһим баян это. Вот ити курдук ити ити курдук үөрэн-көтөн тураммыттан бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ биһи нэһилиэкпит администрациятын аатыттан культуратын киинин аатыттан бу сэмэй бэлэхтэрбитин бу сүрдээх үлэни көрсөн бүгүн кэлэн бу манна биһиги геройдарбыт диэх кинилэргэ оллаана биһиги сэмэй бэлэхтэрбит Дохсун баян түскө оонньуур туттарыллар Георгий Ивановичка. Иккис махтал сурук туттарыллар Владимир Васильевичка. Дьэ уонна Зоя Васильевнаҕа эттэ, Наахаралар музейга фондаҕа материал биэриэхпит диэтэ. Так, билигин буланы түргэн соҕустук истиэххэйиҥ. Аймөкөөн улууһуттан Петр Слепцову дьону бүтэһик уже түмүктүүбүт. Бу ыраах Өймөкөөн улууһуттан Бүөтүр Өлөпсүөп диэн баянист эҕэрдэлээтээн буолуохтун. Бу маннык урукку баянистары, билиҥҥи баянистары сырдатыы хайаан да наадалааҕын хата урут өйдөөммүт бэчээттэппиккитинэн өссө төгүл махтанан тураммын махтал баһыыба тылларбын этэбин. Мин бэйэм билигин Өймөкөөн улууһун Томтор Торуой Борогонский диэн нэһилиэккэ кулуупка баянистыы сылдьабын. Онон байаан ырыата өссө да өлбөтүн, сүппэтин, уҕараабатын диэн тураммын бары коллегаларбын, баянистары итиитик истинник бу үөрүүлээх бырааһынньыккытынан кинигэҕит бэчээттэммитинэн өссө төгүл эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Чэ, күндү манна мустубут ыҥырыылаах ыалдьыттар, Zoom нөҥүө көрөөччүлэр, бу кыракый өйдөбүнньүк кинигэбитигэр биһиги ааспыт үйэ олорон ааспыт дьоммутун сэргэбитин сырдата сатаатыбыт. Хомойуох иһин араас кэккэ биричиинэнэн сорох дьоммутун кыайан булбатыбыт, сибээскэ тахсыбатылар. Онон хомойуох иһин араас кэккэ Билигин хамсык иин, онон дьон хамсанан иин испэт эбит. Онон 100% хабаммыт барыларын хаптыбыт диир кыахпыт суох. Бу баара суоҕа саҕалааһын эрэ курдук буолар. Билигин дьоннор дьэ истиэхтэрэ, көрүөхтэрэ уонна хаалан хаалбыт дьоннор ахтыыларын ыыттахтарына, үп-харчы көрүллэр буоллаҕына, бу билигин кинигэбит бу аттан экземплярын аҥара эрэ диэххэ сөп. Онон өссө даҕаны күн сирин көрүөн сөп, өссө даҕаны информация элбэх диэнэ. Онон манна мустубут дьоҥҥо чисто барыгытыгар барҕа махталбын тириэрдэбин уонна буоллаҕына маннык диэн аһа Байааммыт барахсан истиҥ иэйиитэ, барыбыт да дууһатын бүтүннүү долгутар. Кини дьикти алыптаах дорҕооно сырдыкка, кэрэҕэ угуйар. Онтон мин ырыа да айбаппын, хоһоон да бичийбэппин. Арай аттыбар куруук баар мин доҕорум байааным. Ол туһунан элбэҕи этиэхпин тыл тиийбэт, үгүһү анаарыахпын өй тиийбэт. Дойду ахтылҕана байаан ахтылҕанын кэриэтэ, байаан ахтылҕана дойду ахтылҕанын кэриэтэ. Ити икки тылы дьүөрэлии тутан кинигэ суруйуутугар бастакыбын холоннум. Бүгүҥҥү тэрээһиммитин сэҥээрбиккитигэр күүс-көмө буолбуккутугар барыгытыгар Уонна билигин түмүкпүтүгэр эдэр баяниты Дьулустан Васильевы истиэххэйиҥ эрэ. Бу үүнэн эрэр олох Мэҥэ Хаҥалас уолун Дьулустан Васильев. Төрөөбүт үөскээбит дойдубар бу Мэҥэ Хаҥалас сиригэр киэн тутта махтана туойабын, алгыстаах тылларбын аныыбын. Мэҥэлэр хайабыт үрдүгэр тахсар күн сандаара чаҕыллар, сорсуйбат соргуну айабыт, кэнэҕэс кэлэри түстүүбүт. Манчаары сиэннэрин этэммит, көлүөнэ ситимин салгыыбыт, туйаҕым хатарар ыччатын чыпчаалтан чыпчаалы дабайдын. Махтал буолун. Махтал буолун чоҕуна бу YouTube каналынан сүрэхтэнии манан түмүктэнэр.